Królu, Warianie, już najwyższy czas. Musisz podpisać deklarację wojenną. Byłem jeszcze dzieckiem, kiedy mój ojciec ruszył do walki z tym samym złem. Zupełnie nie rozumiał tych wodzów wojennych. Ten błąd kosztował go życie i zrujnował królestwo. Nie jesteś swoim ojcem. Wiem. Jakże jednak mogę zwyciężyć tam, gdzie on poległ? Na początek zaufaj mym radom. Kiedyś już z nimi walczyłem. Byłeś tam. Na Drenorze. Lata temu. Tak. Uwierz mi, nie są niepokonani. Opowiedz mi o nich, Marad. Opowiedz mi wszystko. Dobrze. Kar-Gat nie miał klanu. Był wychowany na niewolnika. Okrucieństwa ogrów były nie do zniesienia. Szukał więc drogi do wolności. Na arenie! Stu zabitych orków było ceną wolności. Walcz! Zabijaj! Salutuj! Kar-Gat był niepowstrzymany. Nadszedł ostatni dzień walk. Ostatnie życie do odebrania i to będzie koniec. Setka istnień. Kar-Gat zasłużył na swoją nagrodę. Jak każdy czempion przed nim, został pogrzebany pod areną. Obietnica wolności była mrzonką. Lecz Kar-Gat nie zamierzał pozostać w okowach. Zemścicie się. Złączyła ich zemsta. Imię ich wymawiane będzie z trwogą. Były to narodziny
zdruzgotanej dłoni.